la kwazelela nawe la kuphunga asazibona siqiniseka ngozibona sichophe kule ndawo elizwa ngegama likaThixo bizulu lisebenzile ngenxa yalonto ndiyakholelwa ba ingayi-disappointment enkulu yoba uThixo alwe ebudeni beveki esilwelo ba uzofika endlini yakhe ebizwa ngegama lakhe ndithi mina nawe sele sifikile singalizukisa igama likaThixo ayiyondlalo uzawufika kweli cala usukela ngapha ya udukude ebudeni beveki njalo besincokola ngokwaphezolo siqalela ekuveleni kwalomuntu ekuthiwa nguIsrayeli sisithi munye lo muntu nguIsrayeli ababanintsanga abanye bemke nalo ngoba bezelelwe kulo liko kodwa umuntu owalinikwayo walisebenzela ngoba bambane nezulu ubusuku bonke lathi law impresswa yilondo izulu xa kuza kusa ngathi ayifundisi ubona abantu langena epokothweni lambhatala lathi ngenxa yalento yenza ubusuku bonke akusayibuya kuthi yakubo kuzawuthiwa wena unguIsrayeli so eligama lithi Israyeli akuzalelwa mntu kulo umuntu uba ne-personal experience with heaven zexa izulu lanelisekile ibe lilo ethi ngoku wena ungubani uIsrayeli uzuqiniseke ngale nto ndikuxelela yona athe amadoda ekho ngegazi kodwa kwajonga indoda yanye isiza kwathiwa nanku umIsrayeli intoni inyaniso kwabonakala uba babakho abantu abazazi njengoIsrayeli kanti abolathwa njalo lizulu zepha phakathi kwabo kubekho kuyawuthiwa lo umIsrayeli inyaniso ibandla zidibanisa nalo xa lizibiza lithi yi-Seventh Day Adventist Church sesilungisana ke nakwaba bathi bakhonza 7 days siyi-Seventh Day Adventist Church umuntu osakhumbulayo kwaba ababekhe bayawuphanda ngelibandla upha kwi-1860s 60 uzakutsho ku-63 yes niyakhumbula 1860 uza ku-1863 basekwegama church history nali igama livela le-Seventh Day Adventist mhlawumbe masikrobisane umzuzu bemnye oba kufikelelwe njani kweli gama elithi Seventh Day Adventist eli gama lithi Seventh Day lithetha isabatha. The seventh day is the Sabbath. So in substitution, yel gama lithi seventh day, you would say ndoni Sabbath. Adventist ubulindi ne ubulindi kakuhle ke obu besiyawutsala ke ubulindi kwaSirayeli
kodwa masesiza apha kuthi bubulindi bokuza kukaYesu kwesingaphi kwesibili. so eligama lithi Seventh Day Adventist yi-combination yamagama amabili igama elithi Sabbath nokuza kukaYesu okwesibili, the second coming of Christ. Mhlawumbe kufikelele njani oba abotshelelwe ndaweninye isabatha nokuza kukaYesu okwesibili? Apostoli uPawulos kwincwadi yamaHebhere ndiba sisahluko sesine foka noveve abantu bam balindele luphumlo olunjengolwesabatha aka-address isabatha u-address ukuza kukaYesu okwesingaphi okwesibili. But as he was looking at the second coming of Christ wafika kunqwa nesabatha ndanokuhamba nami kule ndawo uphumlo olunjengolwa ntoni so ngenxa yoba i-second coming ingekafiki ingasibhida sibhule sisela ukucacelwa yiyo masesibamba le hayi man umanaleya ndanoba sihamba kunye yeah. So if you want to understand the second coming of Christ subuya kuyo bayikafiki uzabhulusela so bamba lifana nayo ubuqonde yona uyifumene leya ndiyanoba sihamba kunye. There are elements found in the Sabbath zikho phambi kwi-second coming ndiyanoba sihamba kunye. Ezinye zezo elements isabatha yimini yokuphumla ndiyanoba sihamba kunye. So njengoba ubulaleka nje iveki ungxamele uyawufika entweni ngoba phaa kuyo okwakubulaleka kweveki akuzuthini. Nicinga uba intoni le bangela uba abantu banqwenele uyawufika ekuzeni kukaYesu okwesibili? Kungoba konke okubulaleka abantu abakuko nganeno koba ifike laa mini nebifike nje kuzawuthini. Siyazijonga eza elements. Isabatha is not the day of preparation. Ayomini yokuthini? So is the day of Jesus' coming. Napha mini akuthwani ngayo. Sihamba kunye kule ndawo. Isabatha mfoka noveve in a period of preparation which is 6 days. Sikunye. Revelation. Nalo lonke ixesha elinganeno kokufika kukaYesu is a period of preparation. So hamba nami ke sit. The only difference madolwane yinto yoba isabatha le siyayazi ba yona inini xa kuphela leya namhlanje elandelayo ayisibhidi binini. But iproblem ngemini yokuza kukaYesu yona sifika sibhideke sikunye. So ngenxa yoba inendawana engasibhida ngayo masesimastarisha lesazinokunini. Hamba nami ke ngoku if mna nawe foka amadolwane sithi xa sivalayo ngoku sisahlukana emva kwevespa siphuma apha sonke kungekho ubhidwayo obelandela isabatha inini ane uba mna nawe when the next Sabbath comes hamba nami ke ngoku ane xa ifika mna nawe sisadunula iplug zeayo asikho ready hamba nami sisacima izitofu on the day we knew obinini. My question is, when you and me fail to be ready ngemini ebesiyazi inini, how can we be ready for imini esiyazi inini? So isabatha madolwane yi-dipstick. Yabuzazi uba ndiredina obakukhala ixilongo
So ithi loo nto xa mna nawe sisadungula iplagi ze-ayi kwi-next Sabbath uzukhumbula unze uzelethe esi senzo songabikho ready sicacise uba xa belokhala ixilongo ndivumele ndithi abantu esizalwa ngabo bathi bengenayo le information ndikunika yona, but they mastered readiness. Uzawukhumbula ucinga izitovu lingekatshoni ilanga ngoba umoya ubahlebele. Master this day. You will be ready for the second coming of Salome. Go home and master readiness on the Sabbath day. Exodus isahluko sesithathu funda nani indima yokuqala. Nansi incwadi ye-Exodus isahluko sesithathu ndifunda nani indima yokuqala uyama kwindima yesine. Sitsibe siye kwincwadi kaYoshua isahluko sesine. Funde nani indima yesibhozo yama kwindima ye-11. Sidibanise ezindawana sikhululana. Manifunde ku-Exodus 3 from verse 1 to verse 4. Ke kaloku uMoses wayesalusa impahla emfutshane kaYitro, uyise womkakhe, umbingeleli wakwaMidiyani. Wayiqhubela ele kwentlango, wafika entabeni kaThixo eHorebhe. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye siselangatyeni lomlilo. Underline. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye siselangatyeni lantoni? Lomlilo. Etyholweni phakathi. Wakhangela wabona ityholo lisitsha ngumlilo, noko lingade litshe liphele. Underline. Wathi uMoses, makhe ndityeke ndiye kubona lo mbono mkhulu. Underline le ndawo ethi ndiye kubona lo mbono ungakanani mkhulu. So lo mbono ungakanani mkhulu. Ukuba kutheni na ukuba ityholo lingatshi liphele. Verse 4. Wabona uYehova ukuba utyekile esiza kubona. Underline lo ndawo. uThixo wabiza ke setyholweni phakathi wathi kuye, Moses, Moses. Wathi yena, ndilapha. Yoshua isahluko sesine. Funda nani indima yesibhozo yama kwindima yeshumi elinanye. Benje njalo ke onyana bakaSirayeli, njengoku Yoshua wayebawisele umthetho, bathabatha amatye 12 eYordani phakathi. Njengoko wathethayo uYehova kuYoshua ngokwenani lezizwe zonyana bakaSirayeli. Underline le ndawo ethi bawela nawo, baya nawo kuloo ndawo balalisa kuyo, bawabeka khona. uYoshua wawamisa amatye 12 eYordani phakathi. Underline nale ndawo. Kuloo ndawo zazimi kuyo iinyawo zababingeleli abathwele ityeya yomnqophiso. Akhona unanamhla. Ke ababingeleli ababethwele ityeya bema eYordani phakathi ade agqitywa onke amazwi uYehova awamusela umthetho uYoshua ukuba awathethe ebantwini. Ngokwento yonke uMoses abemusele umthetho ngayo uYoshua. Verse 11.
bakhawuleza abantu bawela, kwathi bakugqiba bonke abantu ukuwela yegqitha ityeya kaYehova nababingeleli phambi kwabantu. Inkosi mayikusikelele ukufunda kwelizwi layo ngokude ibe ngunaphakade. Amen. Masicimele. Bawunobelo nencebo nothando usekhaya ezulwini silapha Nkosi njengabantwana bakho. Masingadanyiswa Nkosi ukuzawufika kule ndawo. Sindulule Nkosi sisindisiwe nguYesu umfelo wethu. Amen. Sesitshilo ngokwaphezolo oba yonke intetha yethu yale mpelaveki kulo mcimbi esinawo mna ndiphelele nje apha kuIsrayeli ndawujika ndibuyele ekhaya. Sibuyela kuye emini nje sibamba nje ukusukela apha kwintaba zeHorebe siyawuma ngomlambo weYordani sagqiba sahlukane enye nenye sawudibana nayo kwiVespers xa sizawuqhawukana. Ngokufutshane lona ibali eli uyaliqonda oba ngeli xesha uMoses enyuka le ntaba eHorebe nankuya uIsrayeli kwiintendelezo zikaFaro kumhlaba seYiputa. Yalikhumbula masibali phaya uIsrayeli akahlelanga kamnandi, asizungena kuloo ndawo. Ngeli xesha uIsrayeli zibila eYiputa ubekho abakrwecanayo bebuzana uba liphi na idinga lokufika kwakhe. Ubonakala umoya uyehla, kanti uThixo uyaqhewula ubheke eHorebe leqa uMoses akabalibelanga. Sizunyathela kwezo ndawo phezu kwale ntaba yeHorebe nanku uMoses sele ngumalusi wempahla emfutshane kaYitro. Sihamba kunye. So xa kuthiwa ungumalusi wempahla emfutshane kaYitro, it means ngale mini adibana noThixo kwintaba eHorebe asisihlandlo sokuqala ehamba kule ntaba eqhubela impahla kaYitro. Hamba nami ke ngoku, ayisosihlandlo sesingaka sokuqala. Zonke izihlandlo uMoses enyuka le ntaba, there is a particular bush agqitha kuyo, awukho nto ithethi makeme alijonge elitsholo. Kula makheli onke enyuka le ntaba eHorebe, ndifuna usihambe nam, akukho nto ithi makeme. Nasi isizathu, onke la makheli anyuka apha kule ntaba aphinda goduke abheke kwaYitro uMoses, elitsholo
liyafana namanye amajoni. Akukhona enikisa umdla ngalo. But ngalo umhla ithi iBhayibhile, the very bush uMoses ebegqitha kulo kungekho nto ithi makabheke, namhlanje ligutyungelwe ngamalanga omlilo. Hamba nam ke ngoku. Alaneli oba elitsholo ligutyungelwe ngamalanga omlilo. Sikunye. Ayimothusa uMoses lo. Kuba njengoba lusi onamava, ivamile into yokutsha kwamatsholo enhle. So eyoba elitsholo ligutyungelwe ngamalanga omlilo, loo nto nayo ayinikezeli mtsalane apha kuMoses. Kodwa into ebamba uMoses yiprocess emandawuninye, ayigqithi kule mna ndiyaziyo. Ndiyayazi into yetsholo elisamalongatyeni omlilo, kodwa ndiyazi into yetsholo that remains in the same condition as it were before ligutyungelwe ngamalangathi. Loo nto mna yandimangalisa. Yimasifana. uMoses understands how weak the bush is to withstand the flames of fire. Hamba nam. Sikunye. In its weakness, wabona isimanga uMoses, nalitsholo libolekwa amandla ebuthathakeni olo lamelana namalanga omlilo. Wathi uMoses, le nto ngumbono ongakanani omkhulu, to see a weak bush withstanding the powerful flames of fire. Undiva? Xa ungumKristu osafana nabanye abantu, ungekantyumpantyumpeki ezimbandezelweni, ayisi-impresi into yokuphatha kwakho iculo ubheke enkonzweni nabanye bayaya. Kodwa qala likhizwe ilizwe lime, akuye kuThixo ugutyungelwe ngamalanga omlilo. Kodwa kubona isimanga, but now the situation has changed. Kodwa umntu kaThixo uyilanga ebeyiyizolo engekangena embandezelweni. Loo nto ngumbono omkhulu. Imawundiva. Someone unjengomthi omilisele phezu kwemijelo yamanzi, ogqabilayo uyibambile qamatha. So the beauty about this tree, igqabilayo lithini? Hamba nam ke ngoku. Mhlawumbi ucinga ngoba ukungaboni kwegqabi kupha emthini funa silungisana. Masilandele, imithi ivame uhamba nesizini ethile. Sikunye, xa isizini yawo, lo mntu uzityhila ngamagqaba aluhlaza, oba this is my season. Sikunye, kodwa yawutshintsha isizini, ubuye umntu uyityhile loo nto ngokubunelwa ngamagqabi awo. Uchaza oba it may be other trees seasons, kodwa yiyo yamhle. Sikunye kule ndawo uthi someone nakumthi
Come whatever season, igqabela walibuthi. Ufuna usuhambe na? Mhlawumbe ucimba wena umcimbi usemthini. Hayi. Nansi first line. Foka November. Unjengomthi lo muntu. Sikunye. Omiliselwe. Amanam. Phezu kwemijelo yamanzi. So lo muntu awahlukanga kwinature yawo. Neminye imithi. Kodwa into ewahlulayo wona lo mthi unendawo omiliselwe kuyo. So ayinanto kwenza namthi, inanto kwenza nale ndawo oplantwe kuyo nalonke bawuplanta. So xa umntu ungabuni, the credit is not due to the tree, kodwa kulo mntu owucingeleyo obini its weakness. Yeah. Is a convenient position. You are just like any other weak being. Kodwa into ebangela ukuba ukabuni usemhlela ngoku kungenxa kaThixo oye wakwazelelela. You cannot withstand certain seasons. Icebo mandizokukumilisela phezu kwantoni kwemijelo yamanzi. So lo mthi awubuni all because indawo bekwe kuyo une-constant supply. Hey, awukayiva le. From that verse November, we get to see the operations zalonto beplant. From that verse, sifumanisa oba umlimi womthi does not deal with the seasons. Awukandiva? Business yomlimi is not with the seasons. He does nothing to the seasons. He deals with the thing. Awukandiva? God's business is not with the circumstances of life, but his business is with us. That is why for God has no business with seasons. Askavani ne? Nangu Nebukadnezar uthuma amakhwelo. Amalo basumlili. Sikunye. Yes. Akaphazamisa uThixo. Kwanikwa ne-instructions sifuna ufike kwiqondo lesingaphi. Wathi Nebukadnezar akandiqondi. I do not deal with his fire. I deal with my children. Ngenxa yalonto nabawubasiyoma kulo ndawo bawufika. Yeah. Ngoba kakade mna akho nto indidibanisa nomlilo kaNebukadnezar. But into endifuna uNebukadnezar kusasa amadolwane avuke yazi uzawufika umlilo wakhe usavutha ndingawenza nganto abone Dr. man. God's business is not with your circumstances. You. Oh, yes. You are God's business. The man of faith. Shall surely perish. Shall surely perish. Masise kulenda. Masise kulenda. Wathi uMoses sinuhambe namntu makhe ndityeke ndiye kuthini ndiye kubona masiqale kule ndawo. It was a miracle for a weak tree to withstand the flames of fire. Don't know. Miracle. Siyafana? Yintoni loo nto? Into ebangela ndikucacisele yinto yoba uyazi miracle. The principle of determining a miracle. I-miracle madolwana kukwenzeka kwento engamele kwenzeka. Lingamelanga kungatshi liphele xa lisemalanga omlilo. Once lingatshi
So this installation of a system. Come on now. Let us look at it. Immediately, don't have it. Immediately is meant for people about something. You must believe. Then what understood when you want to communicate with him, you use the miracle. It is like when Moses saw that miracle, what miracle? Achievement number one, Yamen's watching what yet. Two, what man can hear. On so the miracle, God wanted to catch Moses' attention. Mommy, what man can detect young king. So we got to see Moses' motive of coming back. Who's watching? I think I got to Mackenzie Jack and Joachim. He went there to do who was achieved. So the miracle has achieved. Who would attention yet has achieved. But it did not end up about Lapele Hill. What a bit looking here. I'm an ambu. In the base, I love watching. Like you must be prepared. Miracle. Who's a town people want a later miracle in and fellows who cheat. But let us go beyond the language of miracles. As if Nashale, it's a Bible again. But me, I'm an Papamama. So, Moses was no longer through that miracle, but he was kept standing by the word of God. God does not want you to do anything.
His purpose is to keep you standing through this night. For all the time he stood there, it was no longer stood there. We need quality Christians. As I said, I mean, almost in a Mangalis, but I've seen that it is really right. All right. Uyawuske uthi nje wena ungithi akubombe ngishina nje igama likabantu ngenxa yoba bawulazi baneliseke igama likabantu wena udependent on the basis ngabantu based on the experiences zakho kunye nabo ukukhanya nje kwegama lakho bazakuthuma hayi yimathixo ndikuxelele wena uhlala ephoneni ndikhulele kubo siyaphuma ukuhambe nabo izolo but let me tell you ndiyaphuma bekumele baba bantu bakulo mgangatho but guess what bakuhlala you Hey, Doctor. Sometimes God allows sinners to win the argument based on the fact that they are more experienced. Moses won that argument. So God decided to change the language because of Moses' statement. I am a number. To speak up is to delegates from heaven. But the top of Abraham, long term, I mean, the execution, everything was but Yeah. Sometimes in this, I'm not saying
Let me change Right. the language. Let me adjust Okay. the language. So, from the original language, when I talk to Moses just by the mention of my name, what Moses was one, you call, about no less. Then what the people Moses said, this is how I communicate with you. Just the mention of my name should be enough. But when you call, then let us adjust the language. So whatever God is going to say, amen. It will never. Eating the Bible, what can I Hey! So God performed the miracle. Because God believed in God, God followed this and performed. Miracles are meant for unbelievers. That is how you indicate when they want you to be saying things, they people expect Kejelon, go man. Hey! Ooh.
Mamela. Ndakuxelela man. Thixo athembe kubona kwethini. Ndakuxelela man. Job chapter 1. I say I will tell you. Say you come. Takamangel. Oh, Polo. Ndakuxelela. Nyanisile. Moses, and you can have a yet I would teach Yaga Roses on the class. Yaga Roses. Hakuna majibu bana. The consent of Brother Chataruti and the consent of Brother Chatana Susan.
Concerned members. Aaron. Here is a nation who take Goloshak, perform with patience as in other parts from but that nation just for this moment when they have to return a faith, just to exercise temporal patience, just to wait on God, who has waited on them. Love will show kindness. You are so patient with God, whereas God has been patient with you. How many times? Temporal patience for God, and that God has been patient with you. From an already existing God. It means the God they were ready to worship did not yet exist. They were residing from an already God ready to worship a God which is it means the existence of that God will become their efforts, and yet they were ready to worship God to which they existed, leaving him for a God who would exist in their efforts. Worship God whom you are existing for his existence. No one can keep or control. How can you worship a God who can exist? And to worship a God who He exists. exists for you. No one living a God. Oseleto. But I am good chica. But khangela abantwana Moses Moses babuye encane esigayi uThixo abale Wena wabalikhaya. ngakabi khona ndaba naso Wena ukho. bonke bazalwa ngiyafuna izawubenza noThixo nansi into abayenze abafazi benu nabantwana benu babakhulule ntombi abakhulule amajika abakhulule amajikazi nabantwana benu. It means aba bantu already before that God existed they were already running at an expense. Xa bezawukhulula amajikazi it means they were already
running at an expense, a few people who was willing to run at an expense because of sinners. That's when they were living a God who was willing to run at an expense for sinners, leaving him for a God. I would rather remain a God who is willing to lose out just for his sake. Abaphelela kumajikazini ithi imbali ehlanzule they always ask on the blessings so they were going to worship a God to whom they will have Adela.
Tindike ngoma yakho balabazi. Sireti, dakuxelela man. Dakuxelela man. As we deserve, so that hey, wow. For 3 days, there was silence in the camp. We are no longer crossing over this dangerous river. What are you sure? Sorry, friends. Oh, we have to please postpone this experience. What was all told us?
ayizopostpone. Get ready. Sawungena indoda. So then try ixesha November. The very challenges that we're supposed to face in life, uthi uzibuza nasemva kwale sermon asizonke. Umbamba sungana uzaqonda isigodo njengokumbona uzamkela umdlalo. The very challenges that we need to face in life azizuthothwa uzawungena zinjalo. But banikwa isecret xa uzawuvala imoto kwathiwa nantsi into emayenzeka celela nje uSprayeli azange axhalabi ngomlambo aze ajonge ithenke mayibe yiyo ezawungena kuqala emlanjeni ubekhe bayibona iphanga phakathi sibazi oba through the presence of the ark it is safe to proceed. Nayiphina imeko yobomi bakho if the presence of God is explicit before we ungene ngene by the safety is not the absence of danger. When God is there on this, so xa kusithiwa xa bebona itya ingaphakathi wena mneso thwayithileyo kusithiwa xa uthixo ngaphakathi ngoba itleya represents the presence of God. So kusithiwa xa ebona itleya bebona abantu so kwakusithiwa xa uthixo ethe ephanga phakathi sihamba it will be safe to proceed. Mara ndixelele when the ark stepped into River Jordan, it was God who was stepping into River Jordan. So that's not usuka eliphutha zininzi izinto xa zenzele uSrayeli uzawuthi apha phambi kolandela zininzi izinto but yayazi uba for all the times uthixo ebenzela izinto bakusoloko kukho isikrokro kuSrayeli yaba sasenza yinto sasenza yinto yoba though uthe ushushu entlanga wangumqulu welizwe elenza i-cooling sheet siyayibulela loo though ebusuku ebejika beligqenge lomlilo singakukhanya siyayibulela loo but there was always a cry in the Israelites yoba zintle izulu uthixo sezilahla but sikhalela oba he has not yet stepped foot on the ground while walking. They always longed for a God who does not only perform miracles. They needed a God who had personal experience with their challenges. So for the first time, uThixo worship wakabhakele wazawumthumpantumpeleyo what distinguishes the living God from every other God. He's the only God. The only God. You come down from his throne. You tell him what's the power. The only God who was willing to be called Emmanuel. Oh, yes, bound. Look. And this is a good. But deep down, I have no idea.
khona umuntu lapha. Khona umuntu lapha othi ayilonge identity yomfana. Ifike ezindlebeni zikaYosefu ukuthi iBhayibheli athi isho ngizomamali umkhathi ubungumntwana wakhikwayo sunca amaFesu xa sithetha ngoYesu sithetha ngomntwana owakhikwayo. If there is a person challenge your people to use but the time uYosefu obasuba samphika yayiselitheni apha esixekweni oba uthayingo wakhe. So nakuba ephinde wayithatha irresponsibility kodwa esixekweni xa uYesu ehamba uYesu uthatha lo aspect esasi apha phansi ukabantwana abazangathi thixona ngabantu ugqibile